Арай биирдэ мууска Күһүн өрөбүл күн таһырдьа оонньуу таҕыстым. Күөл нөҥүө доҕорум Айтал олорор. Мин Айталга оонньуу барарга сананным. Көрдөхпүнэ күөл тоҥмут, мин мууһунан быһалыы барыам диэн күөлгэ киирдим. Арай иккис хардыыны оҥорооппун кытта муус тыаһаата. Онон-манан хайа барда. Мин төттөрү таҕыстым, хата ууга түспэтим. Онно ийэм кэпсээбитин санаан кэллим. Бу түбэлтэ 1964 сыллаахха алтынньы аҕыс күнүгэр биһиги куораппытыгар буолбут. Арай биирдэ оҕолор күөлгэ оонньуу сылдьыбыттар. Ол аттынан Владимир диэн эдэр киһи кэргэнин кытта дьиэлэригэр баран испиттэр. Арай ол баран истэхтэринэ күөлгэ оонньуу сылдьыбыт оҕолор муус хайа баран, ууга биирдэ баар буола түспүттэр. Аны көрөн, Володя сүүрэн киирбит уонна тымныы ууга оҕолору быыһыы ыстаммыт. Мууска таһаартыы сылдьан, сэниэтэ эстэн, хомойуох иһин, бэйэтэ тыыннаах хаалбатах. Оҕолор бары тыыннаах хаалбыттар. Володя хорсун быһыытын, оҕолору быыһаабытын иһин, өлбүтүн кэннэ Знак почета орденынан наҕараадалаабыттар. Дьокуускай куоракка кини олорбут уулуссатыгар Губин уулуссата диэн кини араспаанньатын иҥэрбиттэр. Хаарыан эдэр киһи. Ол оҕолор мууска оонньооботохторо буоллар, Володя Губин тыыннаах буолуо этэ. Оҕолоор, эһиги бэйэҕит уонна атын киһи олоҕун сыаналааҥ, харыстааҥ. Күһүн, саас ууттан сэрэхтээх буолуҥ.